Sevgili anneler, babalar, bugün sizlere çocuklarda öksürük hırıltı ile ilgili kısa bir bilgilendirme videosu paylaşacağım. Öksürük hırıltı çocukların çocuk polikliniğine, bebeklerin yeni doğan döneminden itibaren süt çocukların çocuk polikliniğine başvurma nedenleri arasında sık karşımıza çıkan bir semptom. Öksürük normal bir refleks genelde. Yabancı mikroorganizmalar, alerjen tozlar, polenler, nikotin, sigara dumanı, dumana maruz kalma gibi iritasyonlar sonrası vücudun ürettiği normal bir mekanizma. Gün içerisinde yaşam fonksiyonları etkilemeyen, günlük yaşam kalitesini bozmayan tek tük öksürükleri çok önemsemiyoruz. Süt çocukluğu döneminde, yeni doğan döneminden itibaren erken süt çocukluğu döneminde ve süt çocukluğu döneminde öksürük ve hırıltının tanımını genel olarak iyi yapmak lazım. Hırıltı ise solunum yollarının herhangi bir noktasında meydana gelen hastalıklarda genel olarak kullanılan bir deyim. Hırıltının değişik evrilemeleri olabilir. Biz fizik muayenede çocukları değerlendirdiğimiz zaman iyi bir öykü ve anamnez alıyoruz öncelikle. Öykü ve anamnez sonrasında yaptığımız fizik muayeneye göre hırıltının solunum yollarının hangi noktasından kaynaklandığını tespit edebiliyoruz. RSV virüs, rinovirüs, influenza virüs, parainfluenza virüs gibi virüslerin yaptığı üst solunum yolu enfeksiyonu, viral üst solunum yolu enfeksiyonlarında bir burun tıkanıklığı da hırıltıya neden olabiliyor. Bununla beraber laringotrakeit dediğimiz halk dilinde kurup olarak bilinen sabaha karşı veya gece ilerleyen saatlerde aileleri köpek avlaması gibi bir öksürükle uyandıran kurup öksürükleri de hırıltıya neden olabiliyor ki bu öksürükler genelde köpek avlaması şeklinde oluyor ve nefes alma esnasında ortaya çıkıyor. Biz fizik muayenemiz esnasında ve çocuğun öksürük paterni dinleyerek bunun kurup öksürüğü olduğunu anlıyoruz ve fizik muayenemiz sonrasında tedavimizi ona göre şekillendiriyoruz. Bununla beraber alt solunum yollarında nefes verirken wheezing dediğimiz, tıp dilinde wheezing dediğimiz ıslık çalar gibi, kedi miyavlaması gibi bir ses duyduğumuz zaman da burada alt solunum yollarındaki bronşollerdeki daralmayı düşünüyoruz ki genelde ağırlıklı olarak süt çocukluğu döneminde RSV, rinovirüs gibi virüslerin yaptığı viral bronşiolit tabloları, yabancı sim aspirasyonları, bununla beraber alerjik tablolarda biz bu wheezing tablosunu görüyoruz bebeklerde. Öksürük ve hırıltı bizim için ne zaman önemli? Özellikle bebeklerde ve çocuklarda gece uykudan uyandırıyorsa, uyku kalitesini bozuyorsa, çocuğun beslenmesinde bozulmaya neden oluyorsa, öksürük hırıltı döneminde boğulma, morarma şeklinde nöbetler karşımıza geliyorsa ve oral alımını, sıvı alımını, çocuğun beslenmesini bozuyorsa biz öksürüğü önemsiyoruz. Bununla beraber hırıltıyı değerlendirdiğimiz zaman nefes alıp vermesine hızlanma var mı yok mu buna bakıyoruz. Dediğim gibi önce iyi bir öykü anamnez alıyoruz. Arkasından fizik muayene bulgumuza göre hırıltının solunum yolunun hangi merkezinden kaynaklandığını tespit edebiliyoruz. Burada değerlendirirken ayıcı tarafında tabii öksürük hırıltının en sık nedeni çocuklarda viral üst solunum yolu enfeksiyonları. Bunlar da rinovirüs, influenza, parainfluenza virüs özellikle üst solunum yollarında hırıltıya neden olabiliyor. Bununla beraber RSV ve rinovirüsün yaptığı bronşiolit tablosu, wheezing dediğimiz ıslık çalar gibi, tiroidöter gibi, kedi miyavlaması gibi solunum paternine neden olabiliyor. Biz burada viral bronşiyolitler özellikle değerlendirdikten sonra gerekli tedaviyi başlıyoruz. Kurup laringotrakeit bizim için önemli. Köpek avlaması gibi boğulur tarzı öksürük nöbetleri gece aileler çocuğun öksürük paterniyle uyanırlar. Biz bu tarz durumlarda öksürüğü önce değerlendiriyoruz, fizik muayenemizi yapıyoruz. Nefes alırken köpek avlaması şeklinde öksürük nöbetiyle karşımıza geliyorsa kurup tablosunu düşünüyoruz ki genelde hekim arkadaşlar, doktor arkadaşlar kurup tablosunda çok boğaz muayenesinde çocuğu irite etmemeye çalışıyoruz ki soluk borusunun trakeanın girişindeki ödemi arttırıp çocuğun solunum sıkıntısını, öksürük şeyini sıklaştırmayalım, tablosunu sıklaştırmayalım diye. Bununla beraber boğmaca süt çocukluğu döneminde boğulur tarzı öksürük nöbetiyle karşımıza çıkabiliyor. Sorgulamamız gereken aslında en önemli şey sigara dumanına maruz kalma. Evin içinde sigara içip içilmediğini soruyoruz. Sigara dumanı, nikotin ve dumana maruz kalma da çocuklarda öksürük tablosuna neden olabiliyor. Yabancı cisim aspirasyonları bizim açımızdan çok önemli. Bir bebekte, süt çocuğunda beslenme sonrası ya da normal her şey yolunda giderken ani morarma ile öksürük tablosunun gözlenmesi bize yabancı cisim aspirasyonu düşündürüyor. Yabancı cisim aspirasyonu da açıkçası acil değerlendirmesi, gerekse bronkoskopi yapılması gereken bir durum. Burada oyuncak parçası, bir kuru yemiş parçası ya da besin maddesinin bronşlara kaçması sonrasında ani morarmayla, daha öncesinde hiçbir problem olmayan bebekte ani morarmayla beraber hırıltılı, hışıltılı solunum, wheezing dediğimiz solunum paterninin duyulması
bize yabancı cisim aspirasyonu düşündürüyor. Burada acil değerlendirip çocuk göğüs hastalıkları uzmanıyla görüşerek gerekse bronkoskopi indikasyonu olabiliyor. Gastroözofajiyel reflü, anamnez dediğim gibi öykü çok önemli. Burada değerlendirirken bebeklerde beslenme sonrası hırıltı derinleşiyor mu, hışıltı, wheezing dediğimiz solunum tablosu oluşuyor mu? Burada gastroözofajiyel reflüyü de göz ardı etmemek gerekiyor. Bir diğer tabloda alerjik öksürükler ki bu tekrarlayan hırıltı, hışıltı, wheezing tablosu duyduğumuz çocuklarda aileden öykü ve anamnezi alarak ailede atopi var mı, ailede alerjiye bir yatkınlık var mı bunu sorguluyoruz. Tekrarlayan hırıltısı, hışıltısı, wheezing olan çocuklarda alerjik tablosunda değerlendirmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi öksürük ve hırıltı tablosunu değerlendirirken çocuğun öyküsü, fizik muayenesi ve klinik değerlendirmesi çok önemli. Öksürük gece uykudan uyandırıp yaşam kalitesini bozuyor, frekansı sıklığı giderek artıyorsa, çocuğun beslenmesini bozuyorsa, öksürük esnasında morarma, özellikle katılma şeklinde öksürük nöbetleri oluyorsa, bulantı kusmaya neden oluyorsa, nefes alıp vermesinde hızlanmaya neden oluyorsa iyi değerlendirmek, iyi bir fizik muayene, iyi bir öyküyle çocuğu değerlendirip tedavisine başlamak bizim için çok önemli. Bilgi ve sevgi paylaştıkça çoğalır. Hepiniz sevgiyle kalın.